Pesalome ya 17. Dafita o rapela Modimo gore o mo golole ka bonako. Pesalome ya ga Dafita ya kgopotso mo tshupelong ya tebogo e kwaletsweng mo Pedisi. Modimo a kofa o nkgolole. Morena itlhaganele o nthuse. A ba batlang go mpolaya ba tlhajwe ke ditlhong, ba sosobane. A ba kgatlhwang ke tlalelo ya me ba kate ka morago, ba tlhajwe ke kgala. A ba reng ahee, ahee, ba boele kwa morago ka ntlha ya ditlhong tsa bona. A botlhe ba ba go batlang ba go itumelele, ba ipele. A ba ratang pholoso ya gago ba nne ba bue ba re, Modimo o mogolo. Mme nna ke motlalelwe, ke mohumanegi Modimo. A o ko o tle go nna ka bonako. Ke wena thuso ya me le mopholosi wa me. Morena, o se diege.